Às Aonais na Gàidhlig, chan eil fhios agam càit am bi iad. Aig an àm sin, gu h-àraidh air tìr-mòr, bha daoine a' cur an cùl ris a' Ghàidhlig. M' athair, chanainn gu bheil e gu math taiceil do dhaoine, gu math dòigheil. Tha esan gu math cudromach ann an saoghal luchd-ionnsachaidh. Rugadh mise ann an dùthaich a bha sin cante aig an àm Rhodesia mu Dheas, agus 's e Zimbabwe a th' ann a-nise. Agus cha robh mi ach bliadhna a dh'aois nuair a dh'fhàg sinn an dùthaich, bha mo phàrantan a' fuireach an sin beagan bhliadhnaichean, agus thill iad a dh'Alba nuair a bha mise bliadhna a dh'aois, agus dh'ionnsaich mi coiseachd air a' chomraich, agus tha mi a' coimhead orm fhèin mar Albannach air sgàth sin, ged a rugadh mi ann an Afraga. 'S e dùthaich a bha a' fàs car doirbh nuair a bha mise air mo bhreith, oir bha na Breatannaich a' feuchainn ri smachd a chumail air an dùthaich, bha na daoine dùthchasach, bha iad ag iarraidh smachd a bhith aca fhèin air agus dh'fhàs cùisean mì-rianail, 's bha cogadh ann aig a' cheann thall. Agus ged a bha mi ag iarraidh a dhol ann aig amannan, leis gun robh an cogadh ann, bha e ro dhoirbh, agus nuair a bha Iain Mac a' Ghobhainn na cheannard air an dùthaich, bha e ag iarraidh air duine sam bith a rugadh anns an dùthaich a chur a-steach dhan arm aige, agus cha robh mi airson a bhith anns an t-suidheachadh sin idir. Bha mi an uair sin a' fuireach air a' Ghalltachd, ann am Broughty Ferry, faisg air Dùn Dè. Bha m' athair na oileanach fiaclaireachd aig an oilthigh ann an Dùn Dè, agus an uair sin bha sinn a' dol dhan a' Chomraich a h-uile samhradh ge-tà, agus bha mi riamh a' coimhead air a' Ghàidhealtachd mar mo dhachaigh spioradail ann an iomadach dòigh, agus tha e fhathast. Tha cuimhne agam fhathast air a bhith sa chàr a' dràibheadh air a' Chaladh air a' bhealach, agus smaoineachadh, "Oh, fuck, càit an robh mi?" Tha e dìreach cho brèagha is cho eadar-dhealaichte san àite sam bith, agus bhon àm sin bha e cudromach dhuinne, agus bha e follaiseach gun robh e cudromach do Ruairidh ann an dòigh nach eil agamsa ann an àite sam bith anns an t-saoghal. Tha buntanas agam dhan a' Chomraich gu sònraichte agus Eilean Leòdhais agus cuideachd Glaschu is taobh Illigean air taobh mo mhàthar. Nuair a bha mi òg, bha an cànan làidir ann an coimhearsnachd na Comraich. 'S dòcha gur e an t-àite bu làidire air tìr-mòr aig an àm sin, 's tha e air mòran a chall bhon uair sin gu mì-fhortanach. Tha cuimhne agamsa nuair a bha mi uabhasach fhèin òg, ùidh mhòr a bhith agam sa chànan. Ach aig an àm sin, gu h-àraidh air tìr-mòr, bha daoine a' cur an cùl ris a' Ghàidhlig gu mì-fhortanach, agus bha mo sheanmhair, 's e a' chiad chànan a bh' aice, bha i ga cleachdadh gu ìre airson a bhith a' bruidhinn mu mo dheidhinn air mo bheulaibh, gun fhiosta dhomh dè bha i ag ràdh, ged a bha beagan tuigse agam air siud 's air seo. Ach bha mi a' fàs feargach, tha cuimhne agam air sin, 's gun robh iad a' clè a' chànain bhuaim nuair a bu chòir dhomh a bhith fileanta innte. Agus chuir mi romham aig aois 5, tha mi a' smaoineachadh, Gàidhlig a bhith agam uair no uaireigin. Bha e follaiseach nuair a cho-dhùin sinn gum bi sinn a' pòsadh is dèanamh beatha le chèile, gur e an cànan Gàidhlig cho cudromach do Ruairidh agus esan ag iarraidh a' chlann aige Gàidhlig a bhruidhinn agus bha mise a' smaoineachadh, uill, bu chòir dhomh feuchainn Gàidhlig ionnsachadh agus thòisich mise le Donnie Dotaman, Engine Tractor agus Van is daoine mar sin. Tha Kerry air a bhith uabhasach taiceil dhomh le bhith ag ionnsachadh a' chànain agus rud nach do dh'iarr mi oirre a dhèanamh, bha i airson sin a dhèanamh i fhèin. Tha i bunaiteach dha do bheatha, agus nuair a tha i agad, agus nuair a tha thu a' fuireach ann an Alba, gu sònraichte air a' Ghàidhealtachd, tha i dìreach, tha i a' toirt tlachd agus rudeigin, brìgh dha do bheatha, nach biodh ann às a h-aonais. Nuair a bha mi 14 bliadhna, chaidh sinn a-null gu Astràilia, gu Tasmania, is sin far an robh sinn a' fuireach, bha mise a' fuireach fad 19 bliadhna an sin, agus bidh mi a' dol air ais gu math tric, agus mar sin, tha taobh Astràilianach agam cuideachd. Ann an Astràilia, chuir mi crìoch air an fhoghlam agam san àrd-sgoil, agus an uair sin chaidh mi don oilthigh, agus 's e bith-eòlas a rinn mi san oilthigh. Agus chòrd sin rium glè mhath, agus 's e àite sònraichte a th' ann an Tasmania airson nàdar. Tha rudan, tòrr rudan a' fàs agus a' fuireach an sin nach eil ann an àite sam bith eile san t-saoghal. Nuair a ghluais esan is mo mhàthair bho Astràilia, bha dithis chlann òga aca, agus feumaidh gun robh an t-uabhas earbsa aig mo mhàthair ann am m' athair, gun robh seo gu bhith gu feum agus gun robh beatha cheart gu bhith aca, gluasad gu taobh eile an t-saoghail, gun cus teaghlach ann an Alba, agus gun, 's dòcha, mo mhàthair cus eòlach air Alba, cha robh Gàidhlig aicese gun teagamh sam bith. Tha mi a' smaointinn fhèin gun robh an t-uabhas earbsa aicese anns an duine aice. Tha mi a' dèanamh tòrr dhiofar rudan. Nuair a tha daoine a' faighneachd dhìom dè th' annam a thaobh obair, tha e doirbh freagairt a thoirt seachad oir bidh mi a' sgrìobhadh, bidh mi a' craoladh, bidh mi a' dèanamh litrichean do luchd-ionnsachaidh gach seachdain, bidh mi a' sgrìobhadh column ann am pàipear-naidheachd ionadail, tha mi a' ruith tòrr chùrsaichean, cùrsaichean àrainneachd, cùrsaichean co-cheangailte ris mar a tha Gàidhlig a' buntainn ris an àrainneachd agus na briathrachas a th' againn airson nàdar ann an Gàidhlig. Agus bidh mi a' dèanamh beagan sgeulachdan cuideachd, bidh mi ag aithris sgeulachdan bho àm gu àm, ann am Beurla no Gàidhlig, ach gu sònraichte ann an Gàidhlig. Tha e dìreach, tha e tlachdmhor a bhith, gu h-àraidh ma tha thu a' sgrìobhadh ficsean, tha thu air do chall ann an saoghal a tha thu fhèin a' cruthachadh. Uill, thachair mi air Ruairidh nuair a thàinig mise gu cluich Gàidhlig. Ach roimhe sin bha mi gu math eòlach air an sgrìobhadh aig Ruairidh, co-dhiù bhithinn a' leughadh Courier Inbhir Nis, agus bha e a' còrdadh rium gu mòr, co-dhiù deagh Ghàidhlig a bha e a' sgrìobhadh. Bha mi riamh a' smaoineachadh nach robh gu leòr airson luchd-ionnsachaidh ann an craoladh nan Gàidheal. Agus 's dòcha gu bheil sin fìor fhathast, ach bha e uabhasach fìor an uair sin, bha glè bheag ann, gu h-àraidh air rèidio. Is tha e doirbh air rèidio, oir chan eil thu ag iarraidh na daoine a tha fileanta a chur dheth. Chaidh mi gu Sabhal Mòr Ostaig latha a bha seo agus bha coinneamh ann, muinntir a' BBC, muinntir an t-Sabhail, agus chuir mi air am beulaibh smuain a bh' agam airson prògram a dhèanamh anns am biodh a' Ghàidhlig dòcha nas sìmplidhe na an-àbhaist, bhiodh dìreach aon ghuth ann agus bhiodh an teacsa ri leughadh ann am badeigin mar pàipear-naidheachd no a-nise air làrach-lìn. Agus cho-dhùin iad gum bu chòir dhuinn a dhol air adhart anns an trì mìosan le bhith a' feuchainn seo, agus cha do dh'iarr iad orm stad bhon uair sin, so bha sin ann an 1999. Tha daoine mar Ruairidh gu math cudromach san dealbh a tha seo. Tha e cho taiceil a thaobh an prògram rèidio a bhios e a' dèanamh agus an colbh sa phàipear a bhios e a' dèanamh agus na seiseanan gràmair a bhios e a' dèanamh cuideachd agus a h-uile rud mar sin, tha an obair a tha Ruairidh a' dèanamh cho cudromach 's a ghabhas. Chanainn gu bheil e air diofar mòr a dhèanamh gu h-àraidh a thaobh luchd-ionnsachaidh. Tòrr luchd-ionnsachaidh ris an coinnich mi, bidh iad gu math eòlach air, o, Ruairidh MacIlleathain, o, litir gu luchd-ionnsachaidh, o, is tusa Mac Ruairidh. Bidh gu leòr dhiubh eòlach air mar dhuine agus, seadh, a' dèanamh ceangal an uair sin eadar an dithis againn. Uill, chanainn-sa gu bheil buaidh mhòr a bhith aig Ruairidh air, fhios agad, nuair a dh'èisteas tu ris a' Ghàidhlig aig Ruairidh, chan fhaigh thu cha mhòr nas fheàrr, fhios agad, tha Gàidhlig mhath, mhath dha-rìribh aige. A thaobh sgrìobhadh, sgrìobhadh leabhraichean, na leabhraichean ainmeil a tha e air a thoirt a-mach. Agus chanainn-sa gu bheil luchd-ionnsachaidh a' coimhead suas gu daoine mar Ruairidh. Cha b' urrainn dhomh ràdh dè cho cudromach 's a tha e, ach tha mise a' smaoineachadh gu bheil e cudromach. Agus tha mi a' smaoineachadh gu bheil rud nas fheàrr na dòigh leis an dithis chloinne againne a' togail le Gàidhlig cuideachd, 'cause ma bha sinn a' fuireach ann an Astràilia, cha bhiodh Gàidhlig acasan, ach tha Gàidhlig aca, you know, a-nise, agus b' urrainn iadsan a dhèanamh dad sam bith ma tha iad ag iarraidh. Agus tha mi a' smaoineachadh gu bheil esan a' smaoineachadh gur e sin as cudromaiche dhàsan. Yeah. A thaobh a' chànain fhèin, tha obair a dhìth oirnn fhathast. Tha thu a' faireachdainn gu bheil thu mar gum biodh a' cumail do chinn dìreach os cionn an uisge, ach tha fairge mhòr ann agus feumaidh sinn snàmh nas cruaidhe anns na bliadhnaichean romhainn, ach tha Tha mi a' smaoineachadh anns an fharsaingeachd gu bheil Alba a' fàs nas bàidheile ris a' Ghàidhlig, agus an suidheachadh anns a bheil i, far am b' àbhaist dìmeas mòr a bhith air a dhèanamh oirre, gu bheil sin air atharrachadh agus tha mi an dòchas gun atharraich e sna ùine a tha romhainn. Tha mise gu math misneachail gu dearbh gum bi Gàidhlig beò agus fallain anns na bliadhnaichean ri tighinn, agus 's e daoine mar Ruairidh MacIlleathain a nì cinnteach gun tachair sin. Chanainn-sa, a thaobh na Gàidhlig, dìreach bithibh misneachail agus cuimhnichibh gum buin a' Ghàidhlig dhan a h-uile duine, agus 's urrainn do dhuine sam bith rudeigin a dhèanamh airson na Gàidhlig. Mura h-eil iad fhèin airson a bhith fileanta sa chànan, faodaidh iad daoine eile a bhrosnachadh gus Gàidhlig ionnsachadh, faodaidh iad an cuid cloinne a chur gu foghlam tro mheadhan na Gàidhlig, no faodaidh duine sam bith rudeigin a dhèanamh airson ar cànan agus sin an teachdaireachd bu mhath leamsa a toirt seachad an-diugh.